Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Ил Түмэн 10 ахсыс уочараттаах пленарнай мунньаҕа түмүктэннэ. Сааскы халаан уонна ойуур баһаарыгар бэлэмнэниигэ бэрэбиэркэни Нам улууһугар ыыттылар. Тааттаҕа Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтэ улуус оскуолаларын икки ардыларыгар оҕо сатабыла күрэхтэһиини онус сылын тэрийдэ. Сэргэлээх уоттара култуура киинин сыанатыгар Сергей Зверев кыыл уола туруорууларын сөргүтүөхтэрэ. Аҕыйах хонуктааҕыта Сунтаар ТВ 35 сылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээбитэ. Бу туһунан Бүлтүмиэрийэ. Дьокуускайга Ил Түмэн 16 пленарнай мунньаҕа түмүктэннэ. Бэбиэскэҕэ 29 боппуруоһу көрдүлэр. Ол иһигэр бастакы уонна иккис ааҕыыларга көрүллүбүт сокуон бырайыактарын ырыттылар, ону тэҥэ аһыы утах атыылааһынын бэрээдэктээһинин дьүүллэстилэр. Ол курдук Аллараа Халыма оройуонун Андрюшкина сэлиэнньэтигэр итирдэр утах атыытын бобуор туһунан сокуон ылылынна. Итиннэ итиэннэ депутаттар республика счетнай палататын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуотугар туспа болҕомтолорун уурдулар. Ведомство эригиэн государственнай бюджетин үбү-харчытын ороскуоттааһыҥҥа тас хонтуруолу ыытар. Ону тэҥэ муниципальнай таһымҥа бэрэбиэркэни сүрүннүүр. Депутаттар даҕаны бу комитеттарга даҕаны биирдилээн депутаттар даҕаны депутат корпуһа бүтүннүүтэ бу счетнай палата үчүгэйдик үлэлээтэ диэн биһиги этиннилэр даҕаны уонна түмүктээтибит. Аналитика быһыытынан бу маннык неэффективная диэн этин учуолу эттэххэ расходование бюджетных средств бу наһаа туһата суох туһаныллар бюджет расходтарыгар бу маннык биһиги атын ньыманы туттуохайын диэн этиилэри киллэрэллэр. Ону биһиги тобу государственный бюджеты ылынарбытыгар Минфин даҕаны, правительство даҕаны Ил Түмэн онно үрдээн туһанабыт, онно биһиэхэ улаханнык туһалыыр диэн бэлиэтиибит. Москваҕа Ил Дархан Айсен Николаев Россия култууратын министрин Ольга Любимованы кытта көрүстэ. Өрүттэр дьиэ кэргэн саҥа национальнай бырайыак олоххо киириитин дьүүллэстилэр. Бырайыак иитинэн республикаҕа сэттэ оҕо искусствотын оскуолата, икки түмэл уонна Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан Национальнай үҥкүү театра хааччыллыбыттара. Итиэннэ көрсүһүүгэ култуурнай инфраструктура объектарын тутууну түмүктээһинин, театральнай искусствоны, киинэ оҥоруутун өйөөһүнүн, культурнай нэһилиэстибэни харыстааһыҥҥа ураты болҕомто ууруу туһунан сиһилии кэпсэттилэр. Көрсүһүү кэмигэр министр Саха сирэ култуура национальнай бырайыак нөҥүө ыытыллар былааннаах үлэлэрин толору ыыппытын бэлиэтээн эттэ. Түмүккэ Айсен Николаев Россия президенэ Владимир Путин сорудаҕынан тутуллар музыка үрдүкү оскуолатын саҥа дьиэтин тутуу хаамыытын туһунан министргэ иһитиннэрдэ. Ольга Борисовна биһиэхэ театрдарбыт үлэлэрин боппуруоһун Айсен Сергеевич көтөхпүтүн өйөөтө уонна бу Саха театра быйыл Москва куоракка кэлэн бэйэтин 120 сыллаах юбилейдаах сылыгар кэлэн манна Москва куорат киин театрдарыгар гастроллууругар хайаан даҕаны өйүөхпүт диэтэ уонна бу кэлэр өттүгэр театральнай искусство сайдыытыгар Саха сиригэр бу улахан болҕомто уурарын Айсен Сергеевичка махтанна. Сааскы халаан уонна ойуур баһаарыгар бэлэмнэниигэ бэрэбиэркэни Нам улууһугар ыыттылар. Халаан уутугар бэлэмнээх буолууга туһуламмыт мунньахха сытыытык турар боппуруостары ырыттылар. Ыксаллаах быһыы-майгы суһал бөлөҕө биир кэлим диспетчерскэй сулууспа үлэтин дьон быстах олорор пууннарын көрдүлэр. Уу улаханнык кэлэр түгэнигэр улууска дьон быстах олорор пууна тэриллиэҕэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ туттар мал-сал, эм-топ өттүнэн хааччыннан олороллор. Салгыы хамыыһыйа туллук сиригэр-уотугар халааҥҥа уонна баһаарга күүс-көмө буолар сүрүн уорганнары, дьон-сэргэ олоҕун көмүскүүргэ эппиэтинэстээх үлэһиттэр бэлэмнэрин көрдүлэр. Манна уопсайа 165 киһи уонна биоһан араас кыамталаах техника таҕыска. Хас биирдии сыһыаннаах тэрилтэлэр хамыыһыйа иннигэр отчуоттаатылар. Якутлесресурс на филиала 100% бэлэммит. Ол курдук 22 киһи штатнай үлэһиттэр бары 100% медосмотр бартын ааспыппыт. Ключевой энцефалитин бартын ылан турабыт. Техника барыта техосмотр ааста 100%. Онуттан этэҥҥэ туохха сезоммутар билэммит. Киин куоракка баһаарынай чаас байыастара тактическай үөрэҕи аастылар. Үөрэх хаамыытынан иккис нүөмэрдээх куорат балыыһатыгар уот турбутун туһунан иһитиннэрии киирбитин кэннэ байыастар сатабылларын көрдөрдүлэр. Баһаар балыыһа үһүс этээһигэр конференц-саалаҕа турбута билиннэ. Быыһааччылар кылгас бириэмэ иһигэр дьону эвакуациялаатылар. Үөрэххэ түөрдүнтэн тахса байыас уонна тоҕус техника үлэлээтилэр. Түмүккэ ыксаллаах быһыы сөптөөхтүк дьаһанан ураҕайтан 105 киһи баара эчэйии ылбата. Үөрэх ситиһиилээхтик ааспытынан аахтылар. Самый ыарахана буоллаҕына именно киһини быыһыырга маннык объект ынырык ыарахан планировкалаах, тем более элбэх баай пациент бар бу данный объекка. Ол курдук ыарахан буолар көрдүүргэ арахсар ынырык элбэх. Тоҕо диэтэххэ манна сытар дьоннор бааллар, ыалдьар дьоннор бааллар, уонна пациеннар именно стационарга сытар дьон бааллар буолар. Ол иһин ыарахан. Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр Күөх ыллык социальнай-медицинскэй реабилитация киинигэр Дьулуур өрөспүүбүлүкэтээҕи 15 адаптивнай спартакиадаҕа бэлэмнии сбордары саҕалаата. Күөх ыллык эмтиир чэбдигирдэр киин 2013 сылтан үлэлиир, кэлин киин Амматааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинин кытта холбоһон социальнай-медицинскэй реабилитация салаата буолбута. Быйыл Саха Республикатын спорт министиэристибэтэ Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин кытта сөбүлэҥ түһэрсэн, Доруобуйалаах хааччахтаах спортсменнары адаптивнай спартакиадаҕа спортсменнары бэлэмниэхтэрэ. Билигин манна остуол тенниһин спортсменнара сбор ааһан күннэтэ дьарыктаналлар, доруобуйаларын туругун тупсарыналлар. 18 хонук иһигэр эмтэнэннэр үрдээҕин ханаалара көтөҕүллэн, олоххо тардыһыылара биллэн, кыахтара күүһүрэн баралларыттан биһими астынабыт. Манны ол онно үлэ үлэ барта бара турар онно. Уолаттарбыт баллааны холобур билигин ти протестаах яны уолаттар үксүн спортка тардыһыга баран эрэллэр хөп. Спорт өтүтүгэр онно бу күһүн хыппыт уолаттарбыт билигин уже российскай туохха киирдилэр хамаандаҕа киирэннэр Калининград куоракка билигин дьарыктана сылдьаллар. Тааттаҕа Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтэ улуус оскуолаларын ыккардыларыгар оҕо сатабыла күрэхтэһиини онус сылын тэрийдэ. Манна оҕолор дьиэ кэргэттэринэн кытталлар. Уон сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ дьиҥэ илин эҥэр улуустар эмиэ кыттыахтаахтар этэ да, массыыналара кыаллыбатах. Онон Уолба, Туора Күөл уонна Ытык Күөл хамаандалара күрэхтэстилэр. Туой иһити оҥорууга ирдэбил быһыытынан биир дьиэ кэргэн оҕолоро кытталлар. Бүгүн биһиэхэ маннык хомпуор оҥотторо биэрбиттэрэ. Барытын түөрт чаас устата оҥоробут. Ирдэбилэ диэн үүт-үкчү буолуохтаах. Размера барыта. Бу түһүмэххэ Далааналаах Саргы кыайыылааҕынан таҕыстылар. Оттон Эһээ сатабыла түһүмэххэ ытык оҥорууга Ытык Күөлтэн Владимир Данилов сиэнинээн Никиталыын кыайыылаах буоллулар. Кыра сылдьан сирдэ уһанар этим, ол кэнниттэн тыкы-тыкы чаппытым уһанарбын. Кырахтыйа хааттына онон тирэһигээммин киирдим. Эбээлэр сиэн кыргыттарын кытта тирии кырадаһыныттан панно оҥорор сорудахтаахтар. Уолбаттан кэлбит Александра Кусатова сиэнинээн Туйааралыын маннык үлэҕэ бастакы холонуулара эбит. Темабыт күн дьаһабай биһи ат паннотун оҥоро сылдьабыт. Сибэтик эскиз оҥорон кэлбиппит аны быһытар дии антотун хирэйбитин иин наһаа үчүгэй Тайын хатанар ине оҥорон бардахха. Панно оҥоруутугар Туора Күөл хамаандатын үлэтэ бастыҥынан ааттанна. Күрэхтэһээччилэр бу курдук сахалыы тыыннаах хаһыат оҥордулар, эргиэн дьаарбаҥкатыгар кытыннылар уонна талахтан оонньуур оҥорон аҕалбыттарын билиһиннэрдилэр. Бу былаана талах дуобата, манна былаана биир киһи онньуур, биир киһи мээнэ маннык бэйэ-бэйэтин маннык сиэхтээх, маннык сиэн, уонна наар маннык биир хаалырдылар сиэхтээх. Онтон бу холур сатан сиэбэт булахан уже бүттэ хоттороҕунан. Бу оонньуу аата биэтинкэ. Биһиэхэ бу икки харахтардаах кубик бар. Ону барахтаххына хас харах түбэспитинэн бу оҕустары ынахтары уруохтааххын. Холобур, киниэхэ бу алта харах түбэстэ, ол аата алта ынаҕы уруохтаах. Онтон хаҕы кини оҕуннаҕына мин түһэбин, кини миэхэ тохпун кубиктарбын быраҕар, хас түбэспитинэн мин эмиэ түһэбин. Холобура, бу түстэ, Оччоҕо кини миэхэ кубиктарбын быраҕан биэрэр. Дьиэ кэргэни сомоҕолуур оҕоҕо саха төрүт сатабылларын иҥэрэр бэрт туһалаах күрэскэ быйыл Уолба хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Уус Алдан улууһугар эдэр учууталлар билиилэрин тургутуохтара. Ол курдук, быйыл 25 төгүлүн ыытыллар «Молодой учитель Заречья» күрэххэ алта илин эҥэр улууһуттан 19 учуутал кыттыаҕа. Күрэх билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир оборудованиелаах Мүрү иккис түмэрдээх орто оскуолатыгар тэрилиннэ. Манна эдэр учууталлар икки күн устата биэс түһүмэххэ сатабылларын, үөрүйэхтэрин толору көрдөрүөхтэрэ. Маннык күрэхтэр эдэр учууталлар сайдалларыгар, уопутуралларыгар төһүү күүс буолар. Саха сирин сүүстэн тахса айар дьоҕурдаах эдэр дьоно 12 төгүлүн ыытыллар сүбэ мунньахха кэллилэр. Кинилэри эрдэ тэттик суруйууларынан сүүмэрдээн талан икки күннээх тэрээһиҥҥэ ыҥырбыттар. Онон литературнай тэрээһиҥҥэ айымньылаах үлэҕэ тирэх буолар элбэҕи сүмэнэ маны истэллэр. Айар үлэ алтан сэргэтин өрө анньарга уус тыллаахтар ыллыктаах этиилэрэ кынаттыаҕа. Ол иһин икки сылга биирдэ эдэр суруйааччылар түһүлгэлэрэ ыытыллар. Манна тыл маастардара тэттик айымньылары ырытан, сөбүн ыйаллар, уустаан-ураннаан суруйуу уратыларын кэпсииллэр, быһаараллар. Отахас бидди киһи бэйэтэ айымньытыттан көстөн онтон биллэн тахсар, туга кыайтарбата, тылы иһитэ билбэтэ дуу, биитэр жанр ордук бэлиэ өттүлэрин кыайбата дуу көстөн тахсар. Оннуттан ааһан иһэн суруйааччы хаһан да буолбаккын. Олоххун аныыр, олоҕуҥ бары хамсааһыннарын онно туһулуур эрэ буоллаххын суруйааччы буолаҕын. Кырдьык ийэ тылы имитэн-хомутан, ыпсаран-хопсорон суруйуу син биир маһы хайытар, оту охсор тэҥэ хара көлөһүн тохтор, сыра-сылба баранар үлэтэ. Итинтэн сиэттэрэн өйгө-сүрэххэ хатанар тыыппалаах айымньы тарбахха баттанар, ойуулаан-уобарастаан ханарытан этии кэмчи буолар. Эдэр суруйар дьоҥҥо, суруйуон баҕалаах дьоҥҥо элбэхтик ааҕыҥ, хахалыы ааҕыҥ, тылгытын байытын диэхпин баҕарабын. Кинилэр билигин күннээҕи туттар тылынан эрэ суруйа сылдьаллар буоллаа дии. Оттон кинигэни ааҕар киһи тыла улаханнык байар айымньы тутулун оҥорорго игиҥҥэ онну элбэххэ үөрэнэр. Ааҕан, истэн, билэн-көрөн уонна баардаах баара өтөн син биир чаҕылыс гынар. Дария Кардашевскаяны оҕо эрдэҕинэ Отончоон диэн таптаан ыҥыраллара. Ону айар суолугар бэлиэ аат оҥостон, хоһоон хонуутугар көтө дайар, иэйэн-куойан туран саргылаах санаатын суһумнуур. Туохтан эрэ наһаа үөрбүт астыммыт олох бэйэтэ маннык киирэр балнаа курдук олох бара турар онтон бэйэм хуруйуохпун баҕарар болохпун уу чумпуга ол эбэтэр олороммун хуруйуохпун араас ото мин быллааны кэпсээннэргэ холонохпун баҕарабын Айылҕа маанылаабытын уран тыл уустара күөдьүтэн, хоһоонноро кэпсээннэрэ бэчээттэнэн тахсарыгар мэктиэ дииллэр. Илья Васильев иллэрээ сыл мунньахха кыттан баран, бүгүн саҥа кинигэтин илдьэ сылдьар уонна ааҕааччыларга долгуйа билиһиннэрдэ. Олус киэҥ интэриэһинэй эйгэ литература диэн муҥура суох. Это нууччалыы хоһоон суруйабын кинигэбин Времена года диэн ааттаатым. Оттон туора дааталарга, айылҕаҕа, кыһыҥҥа, сайыҥҥа эҥин анаммыт хоһоон. Уус-уран литература киэҥ суолга сирдиир улуу аналлаах. Ол эппиэттээх соругу айар куттаах эдэр суруйааччылар сүрэхтэригэр, дууһаларыгар иҥэрэн, дириҥ ис хоһоонноох айымньылары таһаарар баҕалаахтар. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Хаҥалас улууһун киин библиотекатыгар литературнай түмсүүлэр иккис республикатааҕы форумнара буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ поэттар, суруйааччылар, аатырбыт режиссердары, сценаристары кытта атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэттилэр. Быйылгы тэрээһиҥҥэ саҥа саҕалаан эрэ сценаристар, режиссердар кыттыыны ыллылар. Айымньы, хоһоон, суруйуу тула истиҥ иһирэх кэпсэтии буолла. Маны таһынан ким баҕалаах киһи бэйэтин хоһооннорун эбэтэр прозаттан быһа тардыыларын дьоҥҥо-сэргэҕэ ааҕааһыҥҥа тэрээһини киэргэттэ. Тэрээһин култуура үлэһитин күнүгэр ананна. Идэтийбит автордары кытта, холобура ити киинэ устааччылары кытта маннык атах тэпсэн олорон утары көрсөн кэпсэтэр үчүгэй баай эбит. Мин холобура билигин кимиэхэ киирэртим Новиков Эдуард Алексеевичка. Онно сүбэ бөҕөтүн ыллым. Холобура кини миэхэ оннооҕор электроннай почтабар ону маны ыытыах буолла. Вот онно ити туох диэхпиний холобура секциянан арааран даҕаны элбэх буолан үлэлиир эмиэ холобура мин ити сценарий драматургия өттүн интэриэһиги киэхэ эмиэ холус туһалаах дии санаатым. Саха Республикатын норуотун хаһайысыбытын үтүөлээх үлэһитэ, култуура туйгуна, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ. Сатабыллаах салайааччы уонна суруйааччы Вера Спиридоновна Нанова Солдатова бүгүн кулун тутар 105 күнүгэр 75 сааһын бэлиэтиир. Биир бордьот биир дойдулаахтарын кытары көрсүһүү тэрилиннэ. Раиса Павловна Матвеева аатынан Үөдүгэй нэһилиэгин библиотекатыгар Вера Спиридоновна олохтоохтору кытары көрүстэ. Атах тэпсэн олорон урукку билиҥҥи туһунан сэргэх кэпсэтии буолла. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ олус элбэх киһи эрдэттэн истэн, үөрэн-көтөн, долгуйан кэлэн кыттыыны ыла олороллор. Олус истиҥ хоһооннорун, киһи быһыытынан кини кэрэмэһин уонна эргиччи күлүмүрдүү оонньуур алмаас курдук талаанын туһунан санааларын этиннилэр уонна бу маннык көрсүһүүлэр эдэр ыччаттарга үүнэр көлүөнэҕэ олус элбэҕи биэрэллэр, үөрэтэллэр, холобур буолаллар. Киһи бу маннык кэрэ истиҥ көрсүһүүлэртэн ылара олус элбэх. Санаа ситимэ диэн литературнай түмсүү кэлэн Вера Спиридоновна хоһооннорун аахтылар. Сүтэрбиппин булбут курдук сүрдээҕин да долгуйда. Сааһыран түспэтийэн сатаан сылдьыбат эбиппин. Эдэр саас ырыатын истэммин эймэнэ ыллаата сүрэҕим. Оттон мин бу 15 кинигэм таҕыста. Кыра кээмэйдээх. Оттон аҕыһуонча таптал, дьол, олох туһунан уонна оттон дойдубар таптал, олоххо сыһыан туһунан бэйэм өйдүүр, саныыр санааларым киирдилэр. Кылгас-кылгас хоһооннор онон ааҕарга үчүгэй. Уонна киһи түргэнник ылынар, өйдүүр. Уонна оттон иккис түһүмэҕэр буоллаҕына социальнай суолталаах республика хаһыаттарыгар, радиотыгар, телевидениетыгар тахсыбыт, дьон-сэргэ сэргээбит интервьюларын таһаардым, бэчээттээтим. Бары өттүнэн дьоҕурдаах Далбар Хотун. Сокуон, музыка, уруһуй, араас өрүккэ барытыгар уһулуччулаах үлэни көрдөрбүт холобур буолар киһибит үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэ! Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сонуну салгыыбын. Саха сирин бэйини салыныытын сайдыытыгар тус кылааттарын киллэрбит дьонну-сэргэни төгүрүк остуолга ахтан санаан аастылар. Кустук общественнай консультативнай төгүрүк остуола республика Российскай Федерация составыгар киирбитэ 400 сылыгар ананна. Сүрүн болҕомтону общественный деятель Илья Максимович Шадриҥҥа уурдулар. Кини 16 үйэ бүтүүтэ, 19 үйэ саҕаланыыта олохтоох бэйэни салыныыга көрдөһүүлэри бэлэмнээн, Россия империятын харахтааҕыларын кытта тус көрсөн кэпсэппитэ. Ол түмүгэр олохтоох нэһилиэнньэҕэ Иркутскай уонна Охотскай айан суолунан почта үлэтигэр икки өттүттэн сөптөөх усулуобуйаҕа чэпчэтиилэри киллэртэрбитэ. Чурапчы улууһун Дириҥ нэһилиэгэр Саха Республикатыгар култуура сылынан Аксения Посельская аатынан Дириҥнээҕи оҕо искусствотын оскуолатын үбүлүөйдээх сылын иитинэн оҕолору кэрэ эйгэҕэ уһуйан Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнин Иннокентий Корякин анал быыстапкатын туруордулар. Аксения Васильевна Посельская аатынан Дириҥнээҕи оҕо искусствотын оскуолата быйыл үбүлүөйдээх биэһин сылын көрсө киэҥ хабааннаах үлэни тэрийэн саҕалаата. Манна оҕо дьоҕурун сайыннарар талаанын таба тайанан сайдалларыгар анаан ситимнээх үлэни тэрийэллэр. Ол курдук Мэлдьэхситтэн төрүттээх Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнин Иннокентий Корякин ыҥыран анал быыстапкатын дьонугар-сэргэтигэр анаан туруордулар. Хоптоҕун элигэр 21 үлэни аҕаллым, айар үлэбин. Мин үлэм холустаҕа масляный красканы хоһуйуу буолар. Основном кэнники сыллааҕы үлэлэр буолаллар. Олох бүтэһик бу 26 сыллаах үлэлэр бааллар. Онон дьон-сэргэ көрүүтүгэр бу сэргэх саҥа үлэлэр кэлбиттэриттэн бэйэм улаханнык долгуйабын. Эһэбин, аҕабын кэриэстээн бу аҕам, эһэм Өбүгэлэрим дойдулара кэлэн быыстапкалыы турарбыттан наһаа долгуйабын. Иннокентий Корякин оҕо эрдэҕиттэн Сахабыт сирин кэрэ айылҕатын кытта алтыспыт, айар куттаах дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт буолан, кини айар үлэтэ саха остуоруйаларын, урукку кэм көстүүлэрин арыйан көрдөрөр ураты буочардаах худуоһунньук буолар. Кини аптаах-алыптаах дьэрэкээн хартыыналара көрөөччүлэри кэрэ абылаҥҥа киллэрэллэр. Мин бу выставкаҕа кэлэн мин бу уруһуйу сөбүлээтим оҕо саас кутсуга диэн. Мин маны сөбүлээбитим диэн сырдык өҥнөөхтөр, оҕолоро үөрбүттэр аҕай уонна айылҕата иһин көстүүтэ үксэй, а так сөбүлээтим. Саха сирин улахан худуоһунньуга бу биһиги оскуолабытыгар бу выставканы тэрийбитэ наһаа үчүгэй. Бу выставканы миэхэ оҕолор тэрийбиттэригэр наһаа үөрэбит, оҕолорго холобур буолар. Биһиги оскуолабытыгар олус элбэх худуоһунньуктар бааллар. Манна бу худуоһунньуктар бу хартыыналар олус атыны көрөллөрө буолан. Биһиги оскуолабытыгар бу выставка даҕаммытыгар махтал. Бу курдук Чурапчыттан силистээх-мутуктаах өрөспүүбүлүкэ улахан худуоһунньуга Иннокентий Корякин анал быыстапката кэнчээри ыччаты үрдүкү ускуустубаҕа чугаһатан айар дьоҕурдарын сайыннарар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Дириҥ. Сэргэлээх Утары култуура киинин үҥкүү ансаамбыла Сергей Зверев Кыыл Улай хореографическай туруорууларын сөргүтүөхтэрэ. Саха норуотун тыынынан туолбут үҥкүүлэрэ муус устар үс күнүгэр өбүгэ үгэһин дуораана кэлэр кэм эҥсиллэр эрчимэ улахан түһүлгэтэ буолар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Сэргэлээх утары культура киинигэр бу күннэргэ ырыа-тойук, үҥкүү-хамсаныы тыаһа иһиллэр. Барыта сахалыы матыып, төрүт дорҕоон, ол эбэтэр түөрт ансаамбыл бииргэ үлэлээн, архыыпка суруллан хаалбыты туттан, Кыл уола уон бастыҥ үҥкүүтүн үөрэтэллэр. Саха үҥкүүтүн култууратын төрүттээччи үлэтэ төрүт үгэстэри сөргүтэн бырайыагынан сөргүтүллэр. Биһи тоҕун күн турар доҕордоһуу диэн уонна түһүлгэ диэн. Түһүлгэ диэн ыччаттарын күлэрэ, онно дьэ оҕолор алаастан сылдьаллар, Саламлаах уонна ол бээр сокровенный смысллаах үҥкүү. Туох дьаһанаатым үчүҥкүүлэр былыргы саха тыынын көрдөрөллөр диэн уонна туох баар хамсаныылара бэйэтин суолталаахтар эбит. Улахан отчуоттуур кэнсиэргэ кыттаары Сэргэлээх сулустара ырыа устуудьуйата, университет устудьуоннарын тыйаатыра, фольклор бөлөҕө, санарыы маастарыстыбатын устуудьуйата бэлэмнэнэ сылдьаллар. Күн ахсын ыччат 11 коллектива аатырбыт артыыстар салайыыларынан көхтөөхтүк дьарыктаналлар. Биһиэхэ сыл аайы отчетнай концерт оҥоробут. Онон анаан-минээн бу отчетнай эрэ концерга диэн буотах бэйэбит плановый репертуарбыт быһыытынан элбэх ырыалары оҥортуубут. Онон оттон бу тэрээһиҥҥэ биһиги хас даҕаны композициялары толоруохпут уонна быйыл саҥа оҥорбут эмиэ вокальнай, акапельнай даҕаны, доҕуһуоллаах даҕаны омук ырыатын барытын толоруохпут. Онон олус интэриэһинэй буолар диэн. Сэргэлээх уоттара сылтан сыл устудьуоннары үөрэтэн салайан, айар үлэҕэ угуйаллар. Манна эдэр талааннар бастакы кыайыыны ситиһэллэр, үрдүккэ тахсаллар. Онон хас биирдии кыттааччы отчуоттуур кэнсиэртэн дьоҕура сайдар, үрдүүр. Тон күн бүгүҥҥэ диэри үс улахан бөдөҥ үлэлээхпит. Онтугайдастара биирдэстэрэ 2025 сыл сааһыгар Ханидона Халирхай Юкагирскай суруйааччы Семен Курилов айымньытыттан кылгас кэрчиги көрдөрбүппүт уонна Татарстан киин кирбийэр киинигэр Дьөгдьүөр саалыгар Казань куоракка сэтинньи ыйга тиийэммит, Гран-при хаһаайыттара буоламмыт кынаттанан үөрэн-көтөн кэлбиппит. Быйыл култуура киинэ ыччат уонна уот бэриэмийэни олохтоото уонна түмүк кэнсиэргэ саамай чаҕылхай устудьуоҥҥа туттарыллыаҕа. Тэрээһин Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр култуура сылыгар ананар уонна устудьуоннарга эрэ буолбакка, педколлектив киэн далааһыннаах үлэтин көрдөрүөҕэ. Диана Антонова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги биир идэлээхтэрбит Сунтаар ТВ 35 сылын бэлиэтээтэ. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ саха көрдөрө иһитиннэрэр компания тиийэн эҕэрдэлээтэ, умнуллубат түгэн олохтонно. Ол туһунан бүгүҥҥү биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова сюжетыгар. Тыһыынча 991 сыллаахха төрүттэммит Сунтаар сулуһа саха көрдөрө иһитиннэрэр компания Сунтаардаах филиалын Өрөгөй ырыатынан юбилей дьоро күнэ саҕаланна. Кэлбит ыалдьыт барыта телевидениеҕа махтал үтүө тылларын анаатылар, истиҥ эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Бэрт үчүгэй сэргэх тэрээһиҥҥэ юбилейга сырыттыбыт, дьон бөҕөтө тоҕуоруспут. Бу манныгыттан юбилейга сылдьар диэн үөрүү буолла. Дьыбатта бу кырдьыга даҕаны бу маннык биэс киһи үлэтэ диэн улахан үлэ буолар. Онон коллегаларбын үс төгүл эҕэрдэлиибин. Эһиги үлэҕэ түссе сыаналана турдун. Бу күн телевидение үлэһиттэрэ кыһыл көмүс бэлиэни тутан үөрдүбүт. Халайааччы Ольга Захарова Саха сирин суруналыыстарын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк ааты ылан дьоллонно. Өссө биир ураты НВК бэлиэтинэн телевидение үлэһиттэрин ийэлэригэр махтал буолла. Үгэскэ кулуйбут үрдүк наҕарааданы Талбан күн күбэй ийэлэргэ туттарда. Биһиги ийэлэрбит маны ыланнар хайдахтаах курдук кинилэр оҕолоро үчүгэй туруу үлэһиттэрин, кинилэр үлэлэрин бу коллегалара биир идэлээхтэрэ сыаналыылларын көрөннөр үрдээҕин долгуйаллар, үөрэллэр. Онон бу улахан туохта наҕараадатааҕар хаамай күндү наҕараада диэн Онон биһиги билигин туттарарбыт ийэлэрэ баар дьоммутугар туттарыахпыт, онон дьэ кинилэр ийэлэриттэн олус үөрэхтэрэ диэн биһирэнэбит. Уолум Ярослав Филиппов наһаа үчүгэйдик табыллан үчүгэй коллектив көлөрүгүдэртэн наһаастынабын. Туох баар кини коллегаларын, дьоннорун, аймахтарын, истиҥ доҕотторун барыларын эҕэрдэлиибин бу үөрүүлээх юбилейдарынан. Сунтаар ТВ устуудьуйата күөх экран тула чаҕылхай соустарын бэлиэтиир үгэстээх. Ол курдук сэттэ анал аат олохтонно. Бу иһигэр үлэ киһитэ Станислав Семенов «Звезда экрана» анал ааты тутан Донецкайтан үүнээйини ыһар сыаллаах сири оҥоро сылдьан эҕэрдэтин тиэртэ. Мистер Полимат диэн ураты анал ааты куруутун көмө буолар Владимир Петров тутта. Дьэ мин соһуйдум уонна үөрдүм диэххэ. Оҕолорум котоҕулар итинник туоҕу номинацияны токкуйдаан биэрбиттэрэ миигин сөбүлэттэ. Уонна иһин сөптөөх оҕустук ааттаабыттар диэн аатым уонна хаҥа тыл ити. Вот уонна ча махтанабын. Быйылгы үбүлүөйдээх тэрээһин өссө биир умсугутуулаах түгэнэ үлэһиттэр дьиэ кэргэннэринээн кэрэ кэнсиэрт бэлэхтээтилэр. Көрбүт эрэ бары астынна. Мэлдьи кинилэр оҥорор сюжеттарын биэриилэрин эрэ сыаналыыр буоллахпытына, бүгүн сценаҕа тахханнар кинилэр биһиэхэ олох Хаҥа эмоцияны бэлэхтээтилэр. Бары даҕаны олох айар-тутар дьоҕурдаах, талааннаах, ыалынан талааннаах дьоннор эбит. Ким дьиэ кэргэнигэр оҕолорунаан, ким кэргэнинээн тахханнар ыллааннар бүгүн олох биһиэхэ туспа ураты дьоро киэһэтин бэлэхтээтилэр. Өссө да үүнэ сайда тур, Сунтаар сулуһа, күөх экран нөҥүө үгүс дьону умсугутан элбэххэ үөрэт, сырдыкка угуй, кэрэни кэрэхсэт. Тускуана Горохова, Кабельян Ардамир Сергеев, Сунтаар. Бу чааска тахсар сонуну түмүктүүбүн. Чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.